Sir Mark, halika nga dito. Sir Mark, alam mo ba yung kantang Bahay Kubo? Oo. Okay, ano yung tono ng Bahay Kubo? Bahay kubo. Bahay kubo. Kahit munti. Sige, sige. May challenge ako sa iyo na babaguhin natin yung tono ng Bahay Kubo. Uulitin natin siya ng 10 times, 10 beses, no? Okay. Bahay Kubo, kahit na munti. Sige, dahil ikaw daw. Bahay kubo. Kahit na munti. Sige, halika nga dito. Gusto ko makita kasi ng ano sa camera. Ayan. Maghay ka nga. Okay. Okay. 1, 2, 3, go. Bahay kubo. Kahit na munti. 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 Sige. Kantahin mo nga yung Bahay Kubo sa original na tono. Sige nga. Bahay kubo. Kahit munti. Sige, sige. Isa pa, isa pa. Isa pa. Parang may mali kasi eh. Sige, kantahin mo nga yung tono. Bahay kubo. Kahit kahit na bahay kubo. Kahit na munti. Bahay kubo. Balikat ulo. Sige, sige nga. Bahay kubo. Kahit na munti. Nilang. Isa Wait. pa, isa pa. Bahay kubo. Kahit na munti. Paano? Bahay kubo. Kahit na munti. Sige, kantahin mo, kantahin mo. Bahay kubo. Balikat ulo. Bahay kubo. Kahit na munti. Diba no? Bahay kubo. Kahit na munti. Ibagja. Bahay. Wait lang. Bahay kubo. Bahay kubo. Kahit na. Budlay. Bahay kubo. Wait lang. Bahay kubo. Pagkita ka sa ganun. Bahay kubo. Bahay kubo. Kahit na munti. Bahay kubo. Kahit na munti. Iba na tone. Bahay kubo. Kahit na munti. Bahay kubo. Ano ang original na tone? Ano ang original? Bahay kubo. Kahit na munti. Bagja? Anong original namin? Bahay kubo. Kahit munti. Bahay kubo. Kahit. Okay. Sige. Bahay kubo. Kahit na munti. Ano ganit? Tula. Bahay kubo kahit munti. Ayan, so wakas. Thank you very